Ayrıca doğayla daha iç içe olmamız gerektiğini de lütfen unutmayalım. Çünkü gerçekten bu artık yapay kurduğumuz o dünyada çok mutluyuz, çok konforluyuz, farkındayım. Ama günümüzde bunca sağlık problemini konuşuyorsak birazcık da o konfor alanımızdan çıkmamız gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Sorunun kendisinden ziyade sistemi eğer düzeltirsek, komple ele alırsak aslında kalıcı sağlık budur. Ya ben bu videolarda gerçekten söylüyorum, size şunu yapın ve sağlığınıza kavuşacaksınız demeyi ben de çok isterdim. Ama bu kadar kolay değil. İşte çabaya da değinmiştim ya, çabasız hiçbir şey olmuyor hayatta. Sağlığımız için, kendi vücudumuz için de bu çabayı göstermemiz gerekiyor.